Dhâddhi bilâ ètanya'aghi, "Arajhi bârâmpa Nabbhi?" Bânnya'. Kèng makè bânnya', kèng bânnè adhâsar napso, kèng adhâsar pakonan. Mon kaulâ ajunan, yâ ghi' tamaso' sè neggu' mik nèka, nèka. Artèna jhâ' sakèng abinè polè, pagghun bânnè adhâsar pakonan, pagghun adhâsar napso. Èncana orèng mangkèn pagghun nyarè sè glowing, rèken nèka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina wa Nabiyyina wa Qurrati A'yunina Muhammad ibni Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a sunnatahu waqtada bihudah ila yaumi liqa'illah, amma ba'du. Hadaratil muhtaramin, para ulama, para masyayikh, kong-langkong ajunan sè molja Kiai Mahrus, Kiai Ahmad Mahfud, Kiai Rubai, tor sadhâjâ para ustad, para ghuru ngajhi, tokoh agama, dan tokoh masyarakat. Sè abdhina amolja'aghi Bu Syahidi sakaluwarga, sè kalerressan sore arè samangkèn mabâdâ acara istighasah dalam rangka nyo'onnaghi saporana Èbhu Saninten beserta sadhâjâ almarhumin wal marhumat sè ampon èsebbhut fi awwalil Fatihah ghellâ' sareng Kiai Mahrus, malar moghâ sadhâjâna èsapora'a sadhâjâ dhusana, bân malar moghâ èpasalamedhâ dhâri sèksa kobhur. Sadhâjâ para rabu, bhâlâ, tatangghâ, undangan, hadirin, sabâgiyân hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah, bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan arè samangkèn èyadhini sareng Allah kaangghuy bersama madhâteng kabhunga'an, aparèng kabhunga'an dâ' ka tuan rumah sakaluwarga, ajhung-rojhung adu'a'aghin Èbhu Saninten beserta sadhâjâ orèng-orèng sè ampon èsebbhut mendahului kita bersama. Malar moghâ ka'dinto dhâddhiyâ sambhungan rohani. Karna terus terang, para bapa', para èbhu, orèng sè ampon sobung omor sareng orèng sè ghi' bâdâ omor ka'dinto sampè' bilâ bisaos hubungan rohani ta' bisa pegghâ'. Dhimèn Sayyidatina Aisyah, rajina Kanjeng Nabi sè paraban kadhibi'. Laènna ta' paraban, bhunten. Bahkan seppo. Karna Nabi Muhammad ka'dinto araji bânnè adhâsar napso, kèng bâdâ pakonan. Dhâddhi bilâ ètanya'aghi, "Araji bârâmpa Nabi?" Bânnya'. Kèng makè bânnya', kèng bânnè adhâsar napso, kèng adhâsar pakonan. Mon kaulâ ajunan, yâ ghi' tamaso' sè neggu' mik nèka, nèka. Artèna jhâ' sakèng abinè polè, pagghun bânnè adhâsar pakonan, pagghun adhâsar napso. Èncana orèng mangkèn pagghun nyarè sè glowing, rèken nèka. Èngghi, kan? Ka'dinto Sayyidatina Aisyah paraban kadhibi' ghi' ngodâ. Yâ, biyasana orèng binè' mènabi ghi' ngodâ ka'dinto banyak tanya. Orèng lakè' ghi' ngodâ banyak tanya. Anapa ma' banyak tanya? Karena proses pencarian jati diri. Nèka anapa ma' sanèka? Nèka anapa ma' sanèka? Sanèka. Lah, Sayyidatina Aisyah ka'dinto para rabu, dhâri sakèng bânnya'na tanya, maka sampè' Kanjeng Nabi adhâbu, "Khudzu nisfa dinikum min hadzihil humaira." Bâ'en mon atanya'a saparo aghâma dhâri alèmma, atanya ka Aisyah rèya. Karna bânnya' ampon, jhâ' sakejjhâ' marèksanè, jhâ' sakejjhâ' marèksanè. Sampè' Syekh Muhammad bin Ismail Az-Zain, Mekkah, ka'dinto para rabu adhâbu, "Mon bâdâ hadis dhâ-padhâ sahih sè acarèta Aisyah, sèttongnga sè acarèta Abu Hurairah." Sayyidatina Aisyah sè acarèta, sèttongnga Abu Hurairah sè acarèta. Padâ sahihna. Mon urusan dalam rumah tangga, can bahasa na'-kana' mangkèn, internal keluarga, ka'dinto sè parlo èpondhut sè ècarèta'aghi sareng Sayyidatina Aisyah. Tapè mènabi urusan di luar keluarga, kemasyarakatan, urusan eksternal, ka'dinto sebaiknya mondhut pendapatta carètana Abu Hurairah. Nah, mon. Sayyidatina Aisyah ka'dinto pernah acarèta saka'dinto. Kaulâ nèka nalèkana Rasulullah wafat, èyasta'aghi bâdâ nèng è kamar, karo kamar. Dhâddhi, mon ajunan rabu ka Madinah, lagghu' dhâr tekka hajat kabbhi. Kanjeng Nabi adhâbu, "Antara tang roma bân tang mimbar, arèya bâdâ raudhah, bâdâ kebbhun dhâri kebbhunna sowarghâ." Dhâddhi, mon orèng ka Mekkah Madinah, mon orèng ka Madinah, mon nèng Mekkah sè èkarebbhu' Hajar Aswad, mon nèng Madinah sè èkacebbhu' raudhah. Bâtessa ponapa? Compo' bân mimbar, mimbarra Nabi. Sakonè' namong kèng èrebbhu' orèng bânnya', maka kodhu antri. Lah, dhâlem Kanjeng Nabi ka'dinto, para rabu, bisa èkènè'è nèka, sobung. Ma' acora' bâk ka mèghil, Mas. Santa' ghâllu, ah. Polana la ojhân. Kènè'è sè ghuni. Jhâ' bâdâ nomerra ghâllu nyaman. Nah, wasik, langkong. Padâ makè patè'na ta' napa? Ampon, cokop. Cellep, ampon. Ghulâ ghi' bhuru sè ngoca' ta' patè nyaman. Kèng bâk-grègès. Ghulâ bâri' pangajiân Probolinggo, molaè dhâri Fatihah sampè' du'a ojhân. Makè ghulâ capo' ojhân. Dhâddhi, terros orèng ta' ngallè, ghulâ todus sè ngallèya. Dhâddhi, toro'aghi makè ojhân. Pas ta' patè nyaman. Pon. Pas adhâbu Sayyidatina Aisyah, "Kaulâ nèka nalèkana Nabi nèka sèdhâ, èyasta'aghi bâdâ nèng è dhâlem, bâdâ è kamar. Kaulâ nèka maso' ka kamar, makè ghulâ mokka' kalambhi biyasa. Ghulâ makè mokka' kalambhi biyasa." Padahal la sèdhâ, dhi. Bâdâ astana, bâdâ astana Kanjeng Nabi, ghulâ mokka' kalambhi biyasa. Rèkan mokka' aurat, nah. Anapa ghulâ ma' biyasa? Iyâ jhâ' Nabi lakè ghulâ. Pon. Pèrengngaghi carètana pajhejjher marèn pas simpullaghi. Marè sanèka abâ kaulâ sèdhâ, Sayyidina Abu Bakar. Nèka persis nèka. Nèng Syama'il èsebbhuttaghi omorra 63, sèdhâna padâ arè Sennèn. Karna Sayyidina Abu Bakar nèka adhâbu, "Ko' mon ghering Sennèn, sènga' jhâ' bâ-tambâ, iyâ." Ko' mon malem Sennèn, arè Sennèn, ko' mon ghering, sènga' jhâ' bâ-tambâ. Aponapa? Karna Nabi sèdhâ arè Sennèn, dhâri sayangnga dâ' ka Rasulullah, terro sèdhâ padâ arè Sennèn kèya. Mon nèng hadis kan Jum'at, Pak. Ngghi. Sè sèdhâ bhâghus arè Jum'at. Karna Nabi arè Sennèn, beliau ka'dinto terro sèdhâ arè Sennèn. Mènabi santrèn Mbah Mun, Kè Maimun Zubair, terro sèdhâ arè Selasa. Karna beliau adhâbu, orèng Selasa ka'dinto sèdhâna orèng sè paraddhu ka Allah sè lebur morok. Maka Kè Maimun Zubair nè malolo terro sèdhâ arè Selasa. Selasa ongghu. Berarti tadâ' sè ta' bhâghus arè. Bhender, ghi? Bâh, ghulâ pernah ngèdhing polè dhâri majhâdhi' ghulâ. Ghulâ alè' sapopo nyamana Mutfil Hamim. Sapopo ghulâ. Ka'dinto sobung omor teppa' arè Rebbhu. Arè Rebbhu. Pamajhâdhi ghulâ adhâbu, "Ma mata syaqiyyun yaumal arbi'a." Ta' kèra palang orèng sè matè arè Rebbhu. Ai. Paghun lagi dhi' kabhâr polè. Orèng sèdhâ arè Ahad. "Ma mata yaumal ahad illa ahlul ahad." Ta' kèra matè arè Ahad kecuali ahli tauhid. Pas bilâ sè jhubâ', bhâghus kabbhi. Dhâddhi sè saè, ngono, ma. Dinah la jhâ' tong-bitongan arè, sè penting nyambi iman bân Islam. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Abah ghulâ sèdhâ. Maso' mènta asta'aghi è seddi'na Kanjeng Nabi, posisina teppa' di tèmorra persis. Ghulâ maso' ka kamar, ten, ghulâ biyasa makè ka'-mokka' aurat, karna ghânèka abah ghulâ. Ghâdhâ ghulâ. Pon. Marè sanèka, pas Umar sèdhâ, Umar ibn al-Khattab. Ka'dinto Sayyidina Umar ka'dinto, Pak. Padâ kèya posisina sareng Sayyidina Abu Bakar, khalifah pengganti Nabi, minal khulafa'ir rasyidin, pengganti Nabi, bân jhughân padâ mattowana Nabi. Sayyidina Abu Bakar mattowana, abana Sayyidatina Aisyah. Sayyidina Umar padâ mattowana kèya, abana Hafsah. Dhâddhi, la-bhâlâ ghuru pajhât la sanèka, mangkana sampè' è kèyaè mangkèn nyarè la-bhâlâ kan nga' nèka, nèro Nabi Muhammad. Pon, lanjut. Sayyidina Umar sèdhâ konon è dâlem kitab Syama'il, ka'dinto sèdhâna jhughân omor 63. 63. Nabi 63, Sayyidina Abu Bakar 63, Sayyidina Umar 63. Dhâddhi, sampèyan mon la tang-kantang 67, ya, enten, nah, pola, la, pola. 67, berarti kurang 2 taon. Kèng ghulâ ta' bângal, ten. Ghulâ nèka 46, ta' bângal pangoca', berarti abit, ta' bângal ghulâ. Tako' èkèco'. Polana mangkèn, mangkèn nèko bânnya' la-bhâlâ ghulâ, ca-kanca, mor-omor padâ bân dhân ghulâ, la temmo la sèdhâ kadhâ'. Iyâ, jhâ' rèng jhâ' tadâ' bhâk-rembhâk ghâruwa nè. Tadâ', Pak. Jhâ' pon Nasaihul Ibad ghâruwa, ora arè, yantahibu nuhbatan. Ponapa? Arampok. Iyâ, jhâ' la rampok. Rampok rèko tao kakennengngan. Kan èngghi. Ècabut, Pak. Matè, Pak. Kessèn la, kan. Kan kènè' malaèkat maot nè. Malaèkat maot nè kènè'. Kèng makè kènè', aèng tasè' sadhunnya ghâruwa jhâ' sakèng èsèlèn kasèrana nèka kacèthak, nèka ghi' kabuwâ. Dhâddhi, ta' osa kèr-mèkkèr, jhâ' kadhâ sapa. Dhâr ghi' ta' dhuliyâ tatemmo. Kèng acora' mangkèn, kèng acora' panèn mon malaèkat mon. Kassa' ghi' ta' marè, la marè, bro. Duh, lesso. Terutama mangkèn nè ulama-ulama tèngghi. Èpondhut. Nèka pakona Madhurâ. Kiai Haji Abdul Hamid bin Ahmad Mahfud Zayyadi la sèdhâ. Torè du'aaghin lora kiai sè aghântè beliau, dhâr parèngna kowat, mampu, sehat, lanjhâng omor. Bân kiai sè rè-karè panèka sè dhâ-bâdhâ, dhâr parèng lanjhâng omor, sehat wal afiat. Bi hurmatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Sayyidina Umar sèdhâ pas ausul pakon usul khusus nyo'ona asta'aghin bâdâ è sèttong tempat jhughân sareng Rasulullah. Anè, teppa' di tèmorra persis. Dhâddhi, dhiggi' ajunan mènabi dâpa' ka Madinah, ngolok salam ka Rasulullah, ngolok salam ka Sayyidina Abu Bakar, ngolok salam ka Sayyidina Umar. Pas adhâbu Sayyidatina Aisyah, "Kèng nalèkana Umar ibn al-Khattab ka'ènto sèdhâ, kaulâ maso' ka kamar nèka, sebbhu' ghulâ paserret bân kaulâ. Tako' ghâgghâ. Jhâ' sakèng anu, tako' tasèngkap. Anapa?" Karna Umar nèka bânnè mahram kaulâ. Dhâri ka'dinto ulama pas tombu sèttong kesimpulan, berarti, saya ulang, berarti antara orèng sè ampon sobung omor bân sè ghi' bâdâ omor, Ghi' bâdâ hubungan. Jârèya buktèna. Makè ghun kobhurân jârèya. Kan èngghi. Omar bâdâ è dâlem, engko' tako' sè mokka' aurat. Berarti hubungan pagghun. Mangan mon teppa' ka la-bhâlâ tatangghâ kaulâ bân panjhennengngan, mon teng lesson bâdâ rèng matè, makè kobhurân katoju'i, Pak. Bhender, bhender. Cermet ngara makè sè dâlem kobhur. Sara la ta' Fatihah, rè, Pak, ghun ju'-toju', kelek-noklek. Pojhur hokomma ghun makro. Ya, kèng nyakè'è ghuru berada, Bu, su'ul adab nyaman. Dhâggi'? Èngghi, tatakramana ta' patè bâdâ. Katoju', ya, Pak. Sella bâdâ pangajiân holan nèng è makam, ghuru. Katoju'an la ta' nemmo. Ma' bâdâ kobhurân bâk mapan, toju'i, Pak. Bâdâ rèng sobung omor è kampong kanto, rong-rongan. Bâdâ rong-rongan, bâdâ rèng sobung omor. Bâjâna rebbhu' mosolla, rebbhu' kobhurân, orèng. Ellawah nèng kobhurân, ngalè ta' ngalè. Paghun sanèka ghuru ro-ngaro ka rèng ngalè, sih, bâk lemmes kenna'è. Ma' tora bâk lemmes kenna'è. Ngara malem Jum'at, malem lockdown pola, iyâ. Ghânèka ta' ngalè, ta'. Arapa jhâ' entara ka mosolla, ma' lè bisa nyolattaghi. Kaulâ bâk setuju nèng è kottha ghuru makè èbâjâr tokang kalè, bâdâ khusus la, kan. Dhâddhi sè laèn la ta' so'-langso' entar ka kobhur, so'-langso' langsung entar ka mosolla. Mandiyaghin, ngafanin, nyolatin, padâ ghi' buru entar ka kobhur bersama ngobhurraghin. Kaulâ setuju nèka, jhâ' rèng. San la èajhâk mandi'in, pas ngoca', sarongè tèngtèng. Ta' langkong kèng najis kabbhi. Teppa' ka salopot roko. Ya, dhika nèka yang kemarin-kemarin, ke depan mari kita rubah. Nèka, kan? Kaulâ ta' tao kèto'an nèka. Nah, sampèyan nèka pènter. Mara, mara èbâca. Mon ta' apal nèka mayu molè. Sini sampèyan, mara nèka, ghi. Sampèyan ta' osa nawaitu, nawaitu, usolli, usolli, tan. Mon ta' apal, ca' Madhurâ bhâi lemmatè. Allahu Akbar, niyat kaulâ nyolattaghi mayyit panèka empa' takbiran, ama'mumah. Allahu Akbar. Ta' marè. Ghi' ta' tao rèya ta' kèng sara ghâllu. Hah? Marè sanèka, maca Fatihah. Wo, ta' apal Fatihah, ghi' ta' abhâjâng. Rakaat kedua, apa, maaf, takbir kedua, Allahu Akbar, jhâ' sholawat. Sholawat napa, kè? Sholawat ghâruwa. Sholawat biyasa padâ. Sholawat ghâruwa nèng è bhâjâng ghâruwa. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Apal kabbhi nèka. Modâ, nyaman, ghi? Pon, takbir katello'. Ponapa? Arowa ghun adu'aaghi mayyit. Mon lakè', Allahummaghfir lahu warhamhu. Ta' èterrossaghi padâ, ta' osa wa afihi wa'fu anhu. Mon ta' tao. Mon tao terrossaghi. Allahummaghfir lahu warhamhu wa afihi wa, wela. Takbir keempat, bâdâ sè adhâbu, bâdâ du'an, bâdâ sè adhâbu, bâdâ du'an. Mon nèng Mekka, takbir katello' no abit du'an. Takbir kaempa' mon nèng Mekka, "Allahu Akbar, Assalamualaikum warahmatullah." Adâ', adâ'. Empèyan apal? Yâ, torè. Dâremma du'an biyasana sè èbâca, "Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu." Ta' apal, kè? Kèkep. Neng, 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 neng. Bhender. Pas terros imam ngolok salam, ngolok salam, ya. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Arè, imam du'ana, maca amin, kan. Masa ta' apal ghun amin. Nyaman iki, nyaman iki. Iyâ, cotthong mothetteng rasa dulu. Mon orèng-orèng sè ta' mondhuk, berarti sè dâ-modâ kadhâ' nèka. Iki, mon dâ'-bâdâ' ghâllu, ghuru. Oh, ta' apal kè, kok. Padâ bân orèng ka Mekkah, ka Madinah, biyasana mon sè arè ka compo' nè curhat ghun sèttong. Bâng ngoca', "Posang ghulâ, Kè, darah tinggi ko matè." "Anapa?" "Ta' Apal kadu'aan ghulâ. Tawaf pertama sanèka du'ana. Lèngdhèngan kedua sanèka du'ana. Adâ' maghi-maghi keppet arapa. Masa, abâ, tapè mènta bâlâi. Jhâreng tawaf panèka sè padâ bân solat, ghun polana kodhu andi' wudu. Jhâ' bâtal wudu. Kodhu soccè. Soccè dâri dua hadas. Kodhu soccè dâri dua hadas. Ghun nèka, mon ca'-bâca'an adâ', mon padâ bân bhâjâng ta' ollè abhântar, bhuju' rèng aghâjâ' makè atawaf. Apa aghâjâ' makè atawaf, bro? Bhuju' ta' satta, kana? Ta' la bhâtal kabbhi, jân. Jhâreng neng kadhâng aghun terang, ollè bârâmpa bân laèn? Tello', kok ghi' duwâ' terros. Èngghi, biyasa. Nyèyom ajârâ subhana, jâ'. Matemo dhâggi'. Nyèyom binèna rowa. Paham, ghi? Dhâddhi, ta' osa repot. Makè maca sholawat tok, padâ. Kèng ghun onèng dâri ka'emma tawaf panèka. Kodhu dâri Hajar Aswad. Ambuna dâri Hajar Aswad. Ghun ghânèka la wis la. Asa'è, padâ mungkin ta' tao kaduwâna. La orèng ajhik-jhik, la ajhik-jhik. Ya, olahraga, no. Apa, apa, apa? Ibu dârem, amun cè' la dâ' iyâ. Èberri'na sè malarat, bâdâ. Kan rat mamalarat, kan. Padâ ta' langkong saporana, tako' mè' bâdâ muddin, kan. Kabâdâ'âghi ka lo-pangolo kabbhi. Kabâdâ'âghi, nyo'on sapora ghulâ. Ghulâ mon kadhâng èpèntaè tolong ghulâ, sareng bâgiyân ponapa, neng è Depak, neng Departemen Agama. Èsoro bâdâ ponapa ta' ènggi, bimbingan ka lo-pangolo. Ghulâ mator nèka. Mon makabina orèng, jhâ' pot-parèpot, ghi' ètanya'aghi rukun nikah. Ajâriyâ bânnè asakola. Bânnè tes lisan. Napa, ghun? Akabina. Abuh, arowa la ngètèk. Bhender napa bhunten? Empèyan ta' langkong saporana. Bâdâ, orèng mon akabin kodhu apal rukun nikah, bâdâ. Endâ', maghi ta' apal, kor la ngoca' qabiltu nikaha wa tazwijaha. Sè pentèng rukun nikana bâdâ. Ghenna' ta' osa sebbhut, jâ. Kor la bâdâ. Saksèna bâdâ. Paham, ghi? Eppa'na bâdâ. Mantan jârèya la bâdâ. Ijab kabul la marè. Ta' osa. Buh, kèya. Rukun nikah bâdâ bârâmpa. Buh, moros, ro, Ka'. Aro dâpa' ka kamar, adâ' ta' odi', jâ, Pak. Kemma lè patodus nèng adâ'na orèng. Bhender napa bhunten? Oh, iyâ, ampon. Kèng terro ngettessa mantona alèm ta' alèm, duh, dinah makè ta' akabin. Manyarè la. Bâdâ kadhâng lo pangolo, duh, la berrâ' ghâllu. La, nèser nè, nèser. Ngètèk, ro, Ka', ngètèk. Èngghi napa bhunten? Oh, lanjut.